Dead. Võistmist on, tahtmist on. Edgars läheb 238. Loomulikult on siis ka tema parim. Eelmisel aastal sõitis ta kas sama autoga igatahes või võib-olla mitte sama autoga. 219 sõitis välja. Ja nüüd ootame siis Krastinši tulemust. Kohe-kohe see peaks tulema ja see on 237, nii et ei paranda temagi, jääb ka alla ühega. Järelikult oli korraks vastu tuul.